omonyene usenda usenjirate to bokoreri bo base KISII land registry tali yo gukora reform no go create animosity na intwe aro si chikatel gete chiko manage inki nakwanira boyo nakwana igoro ye nakwana igoro na kolete application na kolete application ekaba egakano ngatagunda te ndate omonyene usenda te documents gete omonyene oyo magacha nkamwa masakarali akaira na land registry ensa ya mengima yoka akaleta masakarali obsiana aya na tagete na hadi toko kwa record wetani 100 kurwa saba advocate wao bono ya beire na ntoko konyo na advocate chi client chinde chikwanda cha konyo bwango eyene nchira engaini eyachire etali reform inchoyo mubwaba abana biashara be town yeye twaroche na town ya sari waka mali ya serikali yariwe as public amenities chiwenda ko tuatete town yetu na yabeta planned no colony at the inception of our independence. The changes that are required as a land registry, that it changes to a revolution, that it changes to usumo mongina no mogaka uchinyasi, that it changes to usuma imekenya omenyete boni waga chitenyo bayege fahari to goteba muna tuchikoreta chiminutes chi family chichito nchibwati bomo etoli chi family chinyomba iberi isatu weka chitware moderation no nyanchiche zicho inyora igandu bya mekenya changes ye to goteba was reforms chi cross lands tuwete a press statement yarwetu no omo president yitobwe LSK we region yitoga uchieta kabwatana na no county commissioner bagasoko ngaina abananchi buna uyano yasoyi uyano teyo mpaka obokorera wabiri bono so no chairman chairman Gideon Nyambati gachiete ko igaso ataborere na yani agasoa agaba compromise yagorusia ose mbugetenga igomo ikaransa mwaitigen usinero go chair whatever meetings mogotwara buna lawyers amangana ya issue ya agenda chairman talinga na intwe ekigwe kakeba on record on whose interest agenda agokoraya interest ya agenda tintageti ya KISII FM na tintati mention ile talinde yonse ena kwani na implicatory chairman yito bune press statement bargo tene county commissioner njalinge in agreement with the Law Society of Kenya membership Southwest region lakini tin commission any other person ntuwa mention test press chetu chindegoro nto mention lakini asande totebe imbone omweshimiwa osoro na ngakerete simigoro man kon request nantiga magana ya maandamano because maandamano ninche na nyongozete ninche na ringe chairman ya maandamano na ngakerete simiko ko try kon tabintike na rigeta se enini yeto mutanda oito WhatsApp akatuna kende nkyo tora akore agenda is not going anywhere. He did that omweshimiwa osoro Silvano Osoro is not going anywhere. Na napoto kwa gango korokia ngo prove na indeed he wrote that. Okay, na kinabo rina ki on whose interest agenda agenda sa land registry KISII akwimuki bitambo kerebiga agenda maitege tangani iga asere tuko nyandarua abantu banyandarua bagatebaga bwate godfather nande bakakwana openly na gako ba shielded no mo waziri wito mukoro matiyangi nande bona yendo chire bosongo enjera conduct yaye nenjera osora gwe conduct igere buna ayenda gabwate gatekeeper ndi toja wikero bokonyi kiagera no inyorekera yenda jete yes oyo lengororo alikuwa anaitwa nani Mukaya bantu bakamotogi yajitega ikera sigetiga nera gachaka korokana abantu basote banga obeire umube ne asumwana injo yigo tari wikera kende there is starting narrative nero nga na maentenya ko buna mare motaoni SG iteri yo mwana inji ngera clarify
na ba egera ba 50-50 tingo buna inanche ora oncho kana ndo ntaina ninche neri intanyi ndate kugerera ni jerage ba romo mwana biashara umonita tawo neri intanyi entole tawo ni no ya mono ngo gotebiga mukaya na korete gasi yaye ntuko mu discuss mukaya na korete tuguikerania mukaya tari guikerania sikero umuntu agokikero umuntu agenda na reta guikerania agokikero umuntu ekiguikanga agiri no ninche agenda no mu advocate bobo koleri ore senior yeito abande ntumusigete lakini agenda police yache tenero ake urigiri none na koretere yengo tigere onye go analyze o analyze yayo monyene ama iraneri yaye na boko rero monyene ye kwabori na ntwa bange tumukutano umukutano yero monyene abo sabo kwabera na gaki communication yabete tuamurangire mekutana ene akwe bacha badvocate into on the street ya badvocate nechi suti abadvocate kwaro chego rontu abwateke ntuto no utenya gitari nabo butuko ange mpaka sasa bacha lakini why mwe gotabana ni gune gitiagas etiagas no mo OCS okurukonya PD oruete oda gatena gotubunare chimba agatotebuna order by the order of the president of Kenya. It is on record. Ichi abantu baino be nimba bugate binte byonse batu bugatete. Onyapiri gatete by the order of the president of Kenya. I order you to disperse and I will use force. That's what Onyapiri said. Onyapiri no muntu taito kuitira manyi kogusi no osaria no kolete geitanoga. Mwenge violent suti nabege tori gerichi biche cyane nonye buna nabere nyagetari igo naho na gochaga go na rusi ba advocate babere na inche nyagetari botuko paka sasa bekero na ruro pressure ni achete igoro iyo kubage kaba congested lakini asinge chumwanchi getega nandi yaringe forum yogo clarify na nkitwa ngokora igo yambetereri ngichiga sti namalyo gonko omo wakili okurkumageto Humphrey igabone getoko gabekere okay bandage omo wakiro ko Davine biyaki nere tiaga siage to magongoga igagendera ta matibabu ntwa asetayo twabugate no embantu twachigete bayisikuba cyo tokonya samandamana itu urigiriye bi chi clip chonspi twaringe ntutweka tubigete chi suti chito ni chi clark chiri cyo koregasi mbare ngamwalenge number aba advocate balenge asamandamana igoro aba advocate balenge 102. Okay, issue yenu mugo pasu. Yes. More mubwato bwamo gose bande mbaro bara against this. Kawaida buna nakobeka buya na montomo babere baria ayenda akoreire buya. Bari barenge klasi yake monere. Bari bare kurwe kenyoro kiaye. Ono manyete kyo no mate yunkenya yenkenya. Montorwe de constituency yane taiga akubeka buna pingi. Ntutali ayenda tokurwani. Ntutokurwani ebintago kora twamurikere tamarube twamusabira ikaranse na intu angire gukora. Next step neri ba marengera dio. Next step igere gento kibwanta ko base public domain ya Kenya na amaandamano chumaine maambia no tora maandamano ase obisi ayenda no tora chumaine maambia omo advocate yakara kurukwa omoliani eira yeto toriete ne etalume yeto ne yamaskani so akara kwando komoliani otara oroke ose otara beka seketengo kende gyonsi genchunguse yutimbu ati kende ngo korana ya timbu ati negotiation yenga terrorist we are not negotiating with agenda must go chinguru jinjiro choko rusi agenda ntwanjire ke katiba gukora maandamano na picket ine katiba ine right yeto muntata bwende nonye egenta kama tunkonyuri notification ere twari kireta police use notification ere yabere kurikerwe kero mutata gukora maandamano mwatebyo aba police it's just a procedure lakini tiria se katiba okay body deyo era barete in a consensus into consensus buna inubuna ba wakili abanda okorera nabange aba wakili n'abantu bande services ingiro gitakire gokoru nandi chikorwa sengira erendonge ntobatagete ntomotagete gusonde bwenzi ora ajaje gwikaransa ekerugo keri reforms each mote bacha kiriko gokora nainwe chiga motata idichikoru
body tiyoga era bareta mo for the interest y'umwananchi. Bona tianda boye. KISII County Security Team. Yes. Yalinge kubo yabwana tokobaye kugayana. The county commissioner, the county commissioner, the county commander, the OCS, the OCPD, the OCS ordered us to be dispensed violently. Maybe I sing in Jumanga Samana Bononka Mura Kumuka Bangete and Draika. Girate Gaiga, Mura Rike, you send a representative no Embabere, Wasebatato, Asemo Karan, some reason somebody. Now, Oligere press conference ya sanane baada ya maandamano ya kole tunomo county commissioner ne timu ya Yonsi yumo chairman no LSK arangere twakaba no mo treasurer okurukudora gogi igo yaringe eyoko tororana ntwe etwakoreteri igoso so na kyogo bariokagerete mbagayane naki baba wonchuka baba bagoteba bono buna intu bagotomo nakibago bakiusi ebago tomochia na nature reform chigo kurwase lands you are clear siding with the oppressor no ngakibago ba accuse bago te banki ke mogo kora ebago to accuse na ntu abwento kora maandamano ne shonero abana na bange barenge town ento kote bantu ntu barenge violent okay mwatebe na abana bari town na abana inchi genda muri nda abana abuga kera ntu ku stadium ntu lands office to goje bagakana nande bagonchoka tokabate okay bono egente lichiko goteba provide security for us tokobe tukuchiroko there was nothing about doing to twabate bana tukachisimbi chetu chivuvuzela na masakara twabate no matawi ya abantu bakubuli na amani so ndugu Makenya yes ase ndigere tukuru senkaransete na ndi representative enambe yenene yaba advocate ababale abakena abanene aba bagopinga obukoleri bwa yenda tibara pinga obukoleri bwa yenda asengi joge ntu gya kibinafsi na asengi cyo obukoleri eriyo tora chitokoroki no nyembono yaba magoso na mata maswali yandi nomboli na mata yoka kere inare briefing na tuna masai na kinachana ne document yenta etenko okay but you know what amangana machiri yande mu mugusia terate ekiagera umwana inchi binde tamanye tipi mwana inji naro tamanye tinga mungu mushugulikera mukare mwana inji naro tamanye tinga ayenda ngumushugulikera kala asenchira gete yabono ebine bintu bikumerana but it's good watchire na copy iga tutaipitia nande if possible nto ligi land register yenda nera arumo kanoye ase ensemo ya lakini nende okoigwana nangolinga ngotakire kokoro bona nanda yanda kabere nkoiraniga amangana ya gare umate tore intertwined umate no ni to abasidi aba serikali yenyene police na abasidi na motokora kera ninga client kiana na bagakoba nge ko serinkiriana niri so amangana ya mare so none bina binde tubugata boneka bire criminal in nature bya maremo ayenda oangire ko abantu ba DCI chi record chitokonya se uchunguzi tokonchi client chino bina bitatuliwa tubugata aba kora aba batatu kuliana ni abantu maremo aya oche chilis chaba abana byasara etauni ga boneka etauni block 2 chilis nchire expired National Land Commission ebwato mutanga ni gaga coordinator ga National Land Commission piko document ndiyo skurwase lands through agenda gacha gonchura machiko agenda gare all out fighting care department ekiga na botabiri tali agenda bweka gwachika ora chika gocha tali morara bweka gwachika lero ga igonta etemekenya sengecho the fifth estate inua batangazaji inumogere to inkaranstega inumogere to kwenda kotini inumore the light the eye of the society our advocate we are the brains of the society but the eye is everything that the society needs biamono Wakili Morara kende obukolera ngokolera goteba ase gochimotu asamanga na maremo station yino ngoso minda ase station ya ndizi TV amanga na yike katiba lakini asamale monaro ukanta tenkwanega digenchera
to somi gura abantu bamanye babe sensitized civic education amangana amaremo yes na liyo challenge chitabo the challenge yenkurwanira bonega nayo muga korie family yate korie goboremo ntate green card lakini aliendo nyendi nire ndobwaterane nojo tabiyo mwana injinaro tama green card ingentoki yes amanye procedure yonse ikiagera abuna twateba abantu abange twagiri generation tutabwati chi title deed eye bwate mechando baka mana amajuru kuri umuntu onyorire problem buri muntu bwa ngata akoni buri muntu ona ago kunga ko botigera ngire ndabo twalire ngata akoni ndari bwa isomo eta isenera tuna sokoro yae na mbekara sokoro yae surely yani ngento bune kega ngiale kora chakeru mumana unya kurwanirire binde bantu baranyora rights jabo choko onia marema na kio kitogo tebera ndugume Kenya ebinte buna gusi ebyata to implement ebibwanta ko genda gradually progressively noroje obeke suddenly oire amarema ya gusi yonsi arde sasa bonoiga abe digital tiango te bibi kuro wira abe gusi because injega ni mwate title deed moino ga Kenya mwate title deed yes nandi nchira te yomanya te murach ko nyore death certificate ya sukuru yenu ya 1960 enko enda nda chest over mo bwino bonse mo be chis kwata bone ebina bibi to ligereti etoroche motu nanki geta te bokoruga kitotanje kebe. Okay, namu watu Wakili George Morara iga as a studio emambe iga ya bono twari kwanira mbagwa tukorobekana litukulie igoro by the way litukulie igoro kware ngukorobekana gwa kabere amba akoro gutangani muroberetio konde Jumanne no turi obisi chia land siga no mo county commissioner na kiro muntu bamanye igo turi Maandamano on Tuesday saa 1 ya maambi marure notice warure bonde kana redigere tukuchwa kuirwa bona saa 1 maambi mapema no turi Maandamano Tuesday ntunto bwati compromise ndionzi ayenda wikagende igaruse tukunyanda mubwate wa memorandum rangi dotarachi gukora iga ogo chiko moko moikero visi mogo ikaranza or you just talk origeretia majibu ayorwe tagu taisaini no ena ari buna twa muboreti iga brush tia side ebintebyo agatumie bipengere byeri chiko ebitali bintu bikoiranirwa petition yetogo yaringe very weight tira iranirwa so mpake petition yetiranirwe na litoratiga kogenda gukora Maandamano. I wish you all the best. Thank you. Yeah, mama. Okay. Wakili Charles